Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 22 tarík, 3 mac, 2025, Romzan macor cécor cúkkurbaror hóboror mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Rohingya hoiccá fuain ókkolor aros Bangladecor sorkarore Abu Ammar Jununire eri dibar. Amerikar sorkaror modot Rohingya refugee-re. Terrorist Mog bagir AA r General Tun Min Naing or meeting Butidong cóor. Doctor Muhammad Yunusor aros Asiar leader ókkol zetará asé ítarare Rohingya ókkol furafuri hók loiyóre ekkán state or mazé zai faribár. Hóboror kúlasa. Rohingyar kessú hoiccá fuain ókkole voice or maiddome English ot mazé Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor odine ar Bangladecor toitta sorkarore Arakan Rohingya Salvation Army Rohingyar hókor jamaat ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununire gereftar goijjé dé íbare eri dibálla buliyóre héndilla hás goríyóre Bangladecor sorkarore becá beci cúkuriya yó zanaiyé, kiyólla buli hoilé e Bangladecor sorkare 1 millionor uore Rohingya ókkolore sahara diyóre héndilla tákibálla zaga diyé, héndilla aró becá beci modot ókkol goríyóre aiyér dé yíanolla. Héndilla aró hoiyé dé añára Bangladecore bálaire honótte foórai no faijjúm, kiyólla buli hoilé héndilla añárar muckilor somot mazé Bangladecor sorkar hámiskóm añárar uttún tíya dé yíanolla buliyóre. Héndilla hás goríyóre Bangladecor toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor odine e Bangladecor sorkarore Rohingya community torfottún aros gorá zadde ki buli hoilé, e Rohingyar hókor jamaat ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununire gereftar goijjé dé íntun eri diyóre zaibálla. Bangladecot mazé aiyóre sahara luwa foijjé dé Bormar janta sorkare ar Mog ókkole miliyóre zulum goijjé dé yíanolla buliyóre 1 millionor uore Rohingya ókkolore Amerikar sorkaror torfottún 2017 lóti 2.5 bilionor uore modot gorí giyé dé héndilla yó asé. Héndilla hás goríyóre Epril macor mazé Rohingyare racon dito dé íntun homai félaibo buli hoiyóre WFP torfottún elan goijjé dé yíanor mazé Amerikar sorkaror torfottún e Rohingyar hánare no homaibálla Rohingyalla buli hoiyóre 70 milion WFP r hañsé diyé. Héndilla hás goríyóre Amerikar sorkarore Rohingya somajor torfottún becá beci cúkuriya, kiyólla buli hoilé Amerikar sorkar e mozlum Rohingyare lattát modot goríyóre aiyér dé yíanolla buliyóre. Terrorist Mog bagi AA r General Tun Min Nainge e Butidong cóorot mazé sur goríyóre aiyóre héndilla Butidongot asé dé terrorist Mog bagir AA r orottakkar zimmadar loi só héndilla Mondu cóorot asé dé terrorist Mog bagir AA r orottakkar zimmadar loi só mocora goijjé dé íbar mazé e Bangladecor sorkare Bangladecot mazé asé dé mozlum Rohingya 1 millionor uore tarare Arakan state or mazé wafes dito saádde ennán ói no fare buli hoiyóre tará mocora goríyóre giyé. Héndilla kiyólla buli hoilé Rohingya loiyóre e terrorist Mog bagi AA loiyóre ekkán state or mazé beci beci fathafati ókkol soler. Héndilla aró terrorist Mog bagir AA r General Tun Min Naingor torfottún hoiyóre giyé dé e Arakan state or duni Bangladecor border zennán asé ennánor mazé agottún aró beci mozbutor sáte ókkolore diyóre tait goríyóre rakibálla aros goijjé. Héndilla hás goríyóre terrorist Mog bagir AA Rohingya ókkolore Arakan state or mazé honó nizabálla totally no saibo, kiyólla buli hoilé e terrorist Mog bagi ye ar Mog ókkole lamba cómot lóti saádde Arakan state ottún Rohingya zetará asé ítarare nelai félaibolla. Hétolla buliyóre 2017 mazé terrorist Mog bagi AA r duni héndilla Mog ókkole miliyóre Bormar janta sorkar loiyóre miliyóre Rohingyare insane no goré dé héndilla zulum ottacár goríyóre aiccé dé buli hoiyóre Rohingya murubbi ókkolor torfottún hoiyóre giyé. Bangladecor toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus Cainat mazé sófor goijjé dé íbat mazé BF Forum for Asia, BFA conference or mazé e Bangladecor sorkare mozolum Rohingya zetará niki e Bormar janta sorkare insani no goré de héndilla zulum ottacár gorónor zoriya ekkán state ottún Bangladecót mazé hará luwa foijjé. E ítararé Bangladecór sorkaror torfóttu zeddúr modot gorí fare eddúr modot goríyore 8 bosór foijjonto ni aiyédde ennan Bangladec sorkaror torfóttu aste aste bóriyoré aizargói buli hoiyóre hoiyé. Héndilla hás goríyore Eciyar lidar ókkol zetará asé ítara e mozolum Rohingya ókkolor furafuri hók loiyóre tará decót tará wafes zaiyó faribálla Eciyar lidar ókkol beggúne miliyóre Rohingyar mamalaré fáisala goríyore zaibálla aros goijjé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.